の着陸態勢に入りベルト着用サインが点灯いたします。着陸準備のため、ただいまをもちまして機内サービスは終了いたします。どうぞご了承ください。化粧室はどうぞ早めにご使用になり、ベルト着用サイン点灯時には速やかにお座席にお戻りください。お休みのご様子でしたお客様にはドリンクサービスを控えました。どうぞご了承ください。羽田空港にはただいまのところ12時に着陸し、定刻にはターミナルに到着できる見込みです。ただいまの到着時の天候は晴れ、気温は15度です。Dear passengers, we will be making our final approach in about 5 minutes. If you wish to use the lavatory, kindly ask to go at this time. We expect to arrive at Tokyo International Airport at 12:15 on schedule. Thank you. は
したため、予定のスポットにまだ出発の飛行機がおります。再び動き出します。ベルト着用帯が消えるまでどうぞお座りのままお待ちください。Dear passengers,